Ko e tau kei talitali atu eni ki he ongo meʻa mali, pehē ki he bride and groom party. Ka ko e taimi eni ʻoku ʻosi mai heni e ngaahi hingoa te u fakahoko atu. Ka ʻoku ou kole pē kātaki pē muʻa kau ui ho hingoa ke meʻa mai ki he tēpile ʻi muʻa. Ka kole atu ʻa ʻAna Mafivea ke meʻa mai ki he tēpile ʻi muʻa, ko e fahu eni ʻo Filimone. ʻAna Mafivea, kātaki muʻa meʻa mai ki he tēpile ʻi muʻa. Kole atu kia ʻOsalime ʻOfa Matavao, ko e fahu ia ʻa Lilia, ke meʻa mai ki he tēpile ʻi muʻa, kātaki. Sai, mālō. Kole atu ki he tangataʻeiki faifekau, kia Manase Toumua. Kātaki pē muʻa ke meʻa ki muʻa ni. Mālō, kole atu kia Siosaia Mafi, ko e fakafofonga fāmili tama ia ʻa Mone, ke meʻa mai ki muʻa ni kātaki. Siosaia Mafi. Hoko mai ai pē ʻa Mafi Napaʻa, ko e kui ia ʻa Lilia, kātaki pē muʻa ʻo meʻa mai ki muʻa ni. Mafi Napaʻa. kole pē ki he houʻeiki siasi, ʻAna Luseni Nasilai, kātaki muʻa meʻa mai ki muʻa ni. Fakaʻosi ki ai, kole atu ka tatala hingoa Taufa, ko e meʻi tanga eni ʻa e tamai ʻa ʻIlia, ʻoku kole atu ke meʻa mai ki muʻa ni kātaki. Kātaki pē ke maʻu ʻetau tēpile puha, ka tau hoko atu ki he kau fakafeʻao ke nau hū mai. Kātaki, kole pē ʻa Palesiteni Faulua, Filemone's godmother, kātaki pē muʻa meʻa mai ki muʻa ni. Kātaki muʻa Maʻata Tupouvea, fakafofonga meʻi tanga ʻa e tafaʻaki ʻa Mone. Kātaki muʻa ʻo meʻa mai ki muʻa ni. Maʻata Tupouvea. Sai, mālō ʻaupito. Mālō. Tau hoko atu ki he entrance of the bridal party. We're starting off tonight with the parents of the bride. Everybody give it up for Siuli and Maliana Sikahele. Are they in the house tonight? Manga ono he ko au ē, ko Siele Haʻuhaʻu noa pē, ʻo tali ko au kiate koe, ʻo tali ko au kiate koe. do it again. Let's do it again. Let's do it again. Hala manga ono he ko au ē. Give it up for the parents of the bride. Let's go. Mālō, mālō. Next up, we have the parents of the groom. Let's make some noise for Heleliki and Leona Fifita. Let's go again, bro. Mālō, mālō. Next up, we have the flower girls and the page boys. The flower girls, Lesieli Sikahele, ʻAulola Sikahele, Tōmini Fokalaitonga, Angel Vaka, Leilani Leona Fifita. We also have the page boys, Tevita Kauvaka Fifita and Siuni George Sikahele. Everybody, make some noise. Flower girls and the page boys. Mālō, mālō. Moving on to the bridal party now. First pair for the bridal party that we have tonight is Sioi Mataele, who's the first cousin of the groom, and Seini Sikahele, who's also the first cousin of the bride. Make some noise, let's go! mai ki ai, ko Maikolo mai Felemi, mo e Division Day. Uncle of the groom and the first cousin of the bride. Everybody make some noise. Let's go. Next up, we have the first cousin of the groom, Sione Langi, and the first cousin of the bride, Melaia Tivoli. Everybody, clap, clap. Mālō, mālō. The fourth pair for the bridal party, we have the first cousin of the groom, Niko Malua, and the first cousin of the bride, Sela Lagi. Mālō, mālō. Next up, we have the younger brother of the groom, Leonaiati Fifita, and the first cousin of the bride, Amelia Tavao. Let's go! All right, everyone, next up in line, we have the older brother of the groom, Mafi Fifita, and the younger sister of the bride, Kapakakala Sikahele. Make some noise! All right, everyone. Now, we have the best man and the maid of honor. The younger brother of the groom, Christopher Fifita, and the best friend of the bride, Salome Nasilai. Everybody, make some noise! body ready to groove, get your voice box ready to shout. I'm just gonna ask everyone to please stand up. Can we all stand up, please? Kātaki pē mou meʻa ki ʻolunga. Ko e taimi ē. Ladies and gentlemen, the reason why we are here, everybody, we need you guys to make the loudest noise we can. Give it up for the newly wedded couple, Mr. and Mrs. Filimone Aleluia Fifita! Let's go! Mālō, mālō. As the bridal party and the bride and groom make their way to the seats, everyone's making their way to their seats. Before we do begin the formalities, I just have an announcement, please. There's two cars that's blocking the entrance. One of them is the moving van, and another one is a little white car. I don't know the exact license plate, but please, everyone, we're gonna need to move these vehicles. Kātaki pē, kapau ko e kā hinehina ʻoku tau ʻi lalo, poloka matapā, mo hūfanga, ʻoku fiemaʻu ke ʻunu ho meʻalele. Once again, everyone, please, before we start, just an announcement, the vehicles blocking the doors downstairs. One IPE 2KV. Please, if you brought that vehicle in, if you can move that out of the exit, please. and the other car is CZ71MC. Sai, mālō ʻaupito. Kole pē faingamālie ko eni ki he Faifekau Manase Toumuʻa. Ko e faifekau ia ʻa Lilia, ka kole pē ke fai lotu kamata e kātoanga efiafi ni, ke ne lava meʻa mai ki muʻa ni kātaki. Mālō ʻaupito ʻa e maʻu faingamālie. Ko hoku hingoa ko Manase Toumuʻa. Faifekau au ʻa Lilia ʻi vahenga Newcastle. ʻOku ou fakamālō atu, fakamālō ki he ʻOtua, ʻi he taulama hao kae ʻomo tautolu ʻa e ʻaho fakakoloa ko eni. Tau toki liliu ki Saione, fai ʻe he pātele e fakamaʻu taʻengata ʻa e ongo mātuʻa ni. Pea ko eni, kuo tau aʻu mai ʻi he fale ko eni, ke fakafiefiaʻi, ʻo kātoangaʻi ʻa e fiefia ʻa e ongo fāmili, ke fakahoko lelei ʻa e mali māʻoniʻoni ko eni ʻi he ʻaho ko eni. ʻOku ou fakatapu ki he houʻeiki, kaeʻumaʻā haʻa matāpule, kaeʻumaʻā e siʻi kau faifekau kotoa ʻoku ʻi heni. Kae pehē ki he ongo fahu, kaeʻumaʻā e ongo fāmili, ʻa e fakatahaʻanga ko eni, kuo tau ʻosi fakamoʻoniʻi ʻa e mali māʻoniʻoni ko eni ʻi Saione. ʻE tau ō mai ki heni ke fai hano fakafietā mo fakafiefiaʻi ʻa e ikuna kāfakafa kuo fai he ʻaho ko eni ʻe ʻAlilia, kaeʻumaʻā Filimone Fifita, ʻe ua ko ia. ʻOfa lahi atu kiate kimoua ongo meʻa mali. ʻOfa lahi atu from my heart, ʻAlilia. I miss you. ʻOku ou ongoʻi lahi, kuo ava e fatongia naʻa ke fai ʻe siasi ko eni ʻo Newcastle. Ka ʻoku ou fiefia pē ʻAlilia ʻoku ke fai e meʻa lelei. Fiefia ai hoʻo mātuʻa. Fiefia ai hoʻo faʻē, faʻē he ʻaho ko ē. Hoʻo faʻē, faʻē, ʻoku ou fakamālō atu. Tauhi tama kuo mo fai. Fiefia e kātoanga he ʻaho ko ē. Siʻi ongo fāmili ē. Fāmili Sikale kaeʻumaʻā e fāmili Fifita. Ko e tauange kia Sihova, ke kei nofo ʻene melino ʻiate kitautolu. Ke tau lotu. ʻE Sihova māʻoniʻoni lahi, ko e Tuʻi ko e langi mo e maama ʻoku maʻu ia. Ke ʻafio ʻi loto tatau he houa ko eni, ʻa ko e Tokaimaʻananga e fofonga ʻofa ʻa e ʻAfiona. Sihova, ʻoku ʻikai ke puli, pe lilo ha meʻa ʻe taha ia ki ho fofonga ʻofa. Ke ʻafio mai, ʻemau fakatahataha mai ki he malu ʻo e fale ko eni. Sihova, ko Ko e mali māʻoniʻoni ē, naʻe finangalo pē ʻAfiona ia ki ai. Pea naʻa mau ʻi Saione mo e ongo fāmili, Sihova, ke fakamoʻoni ʻa e palōmesi kuo na feia ʻe Filimone Fifita, kae ʻumaʻā e siʻi kaunanga ko ē. Sihova, ko koe pē ʻoku pule, mau tekaki pē meʻa hono kotoa kiate koe. Ko e finangalo eni ke mau ʻi he malumalu e fale ko eni. Kuo lava e fatongia mamafa, ko e fepalōmesiʻaki mo e fakamaau māʻoniʻoni kuo na feia. ʻOfa ke tō loto e akonaki naʻe fai he faifekau ʻi Saione. ʻO ia ke na fetauhiʻaki, Sihova, ʻi he moʻui lelei mo e mahamahaki, masiva mo e tuʻumālie. Ke na fetauhiʻaki, Sihova. Ke na hoko, na hoko ko e kakano pē taha. Sihova ē, ʻoku mau lotu atu pē, ʻofa pē ke tolonga. Ke kau mai ʻa langi na, ʻe tolonga ai siʻena feʻofoʻofani, Sihova. Pea ʻoku taau ke mau fakamālō atu ai kiate koe. Ke ʻafio mai e houa ko eni, Sihova. Kuo mau ʻi he malu e fale. Laumālie pē houʻeiki. Lelei pē ʻa Mafi Toelotu mo Fale ʻa Matāpule. Siʻi kau faifekau mo e haʻa lotu kotoa pē ʻoku mau lōnuku he malumalu e fale ni. Ke ʻafio pē ai ho fofonga ʻofa, Sihova. ʻOua naʻa ngalo e ongo fahu ē. Kuo na meʻa heni, ke langilangiʻia pē ʻa e ʻAfiona, Sihova. Ke tokoni ʻa e ʻAfiona, ongo fāmili ē, Sihova. Ke ʻafio pē ho fofonga ʻofa, he fakamoʻoni mo e fiefia ʻoku ʻamanaki ke mau fai he houa ko ē. Hanga atu kiate koe, Sihova, ka fai ha fiefia he ʻaho ko ē. ʻOfa pē ke langilangiʻia ai ho ʻAfiona. Sihova, ʻafio mai. Meʻatokoni ē kuo teu mai he ongo fāmili he houa ko ē. Ke ʻafio ai ho fofonga ke fai hano tāpuaki, Sihova. ʻOfa pē ke fakamālohi ai homau sino vaivai. Lava ʻaki homau ngaahi ngafa fatongia ʻoku toe. Mau kole kātoa e ngaahi lelei ni ʻia Kalaisi ko ho ʻAlo, ka ko homau Fakamoʻui. ʻĒmeni. Mālō ʻaupito. Mālō tangataʻeiki faifekau. Mālō mo e lelei. Good evening, everyone. Kole pē muʻa ke u malumalu atu ai pē ngaahi tala fakatapu kuo ʻosi talaki faifekau. Kae tuku pē muʻa kiʻi faingamālie ko eni ke u fakahoko atu ʻoku hai au, mo e kiʻi fakahohaʻa ʻoku ou fai. Ko hoku hingoa ko ʻIlaihavea Matangi. Pea ʻoku ou lele mai mei Pelehake, Moʻotui, Vavaʻu, Heke Funga Fonua ʻi ʻEua. ʻOku ou ʻi heni koeʻuhi ko e tuʻutuʻuni mai ʻa Filimone ke u ʻi heni. Ko e anga tuʻu ʻemau fāmili, ʻoku ʻikai ke tonu ke u tuʻu ʻi heni. ʻOku ou ʻilo pē ʻeku lakanga, ko e motuʻa tafuʻanga afi au ia ʻa e tamasiʻi mali ʻo e ʻaho ni. Kae kehe, kuo kole mai pē ke u fakahoko e fatongia, ʻoku ou ʻikai ke u tali, ʻoku ou ʻilo tōhonga ʻaupito ʻi he faingamālie kiate au. Mou kole fakamolemole pē kāinga, ko au naʻe ngaohi pē mohe ʻaki au ʻi muli ni. Pea neongo ʻeku anga fiefia ʻoku ou lea faka-Tonga, ʻoku ou kei polepole atu pē Tonga. Pea te u feinga pē ʻeku lelei taha ke u fakahoko ʻaki ʻa e ngaahi polokalama he efiafi ni he lea faka-Tonga, kae kiʻi remix pē. Hū e faka-Tonga, hū e fakapālangi, kapau ʻoku faka-Initia, ʻalu atu e faka-Initia. Ka ko ia ai, good evening, everyone. For those of you non-Tongan speakers, my name is Eli Havea Matangi. I am here from the groom's side of the family. I've been given the big role of being the MC tonight, which I'm really honored, privileged to. Today's a celebration of love, and we're all here to celebrate. It's the unity of Alilia and Filimone. It's the unity of the families. We can all become one here. Once we go out, then we go separate again. But at the moment, we're all one. Yeah, I just want to make a few announcements before we carry on with the program. Just some housekeeping rules. The restrooms back there, the bars back there. If you're smoking ciggies or vapes or whatever, please, they ask that you have it outside. In terms of an emergency, we got the exits, so we got one exit behind this curtain, but we highly suggest you go through this exit first. Unfortunately, we have to use the stairs if there's an emergency, if no lifts. Yeah, kātaki pē kāinga, ko e hūfanga pē fakatapu, ko e ngaahi pāfumu tuʻu pē tuliki ko ē ʻi mui, ko e pā eni, ko e ngaahi meʻa inu, kapau ʻoku mou ifi tapaka, ʻoku ou kole mai pē ke fakahoko ʻi fituʻa. Ka ʻi ai ha fatu pake, pe ko ha fatu tama ke hoko, ʻoku ua matapā, ko e matapā ʻe taha ʻe tafaʻaki ko ē tuliki, ko e matapā ʻe taha heni. Ko ia pē kiʻi fakahohaʻa, ka tau hoko atu mo ʻetau polokalama. Next up, we're asking Filimone's paternal family. ʻOku kole atu kia Leonard Fifita ke meʻa mai muʻa ki muʻa ni, the groom's uncle, and do a speech for Filimone's paternal family. Kātaki pē Leo. DJ, te ke taʻi mai foʻi fasi ke uaʻi mai Leo ki ai. Mālie! Tapu ki he ʻAfio ʻOtua, kau kotoa Tonga. Tapu makehe ki he fānau ko e mokopuna ʻa Houʻeiki. Tapu ko e faingamālie ko eni ke fakafofongaʻi ʻa e fāmili tamai ko ia ʻa Filimone, ko e tangata mali ʻo e ʻaho. ʻOku ke kau fakataha atu ʻi he fakatapu, ʻa e fakatapu ko eni ki he tangataʻeiki faifekau. Ko ʻene kamata ʻaki ʻa e lotu, ʻa ʻetau tali ʻio ʻi he mali ko ia ki he ʻaho ko eni. Pea fakatapu makehe ki he Hikitanga Mone. Ko ʻene ko ʻAna, ko e kau folau pea mei Nuʻusila. Pea ʻoku ʻi ai ʻa e fakatapu makehe kiate kimoutolu kotoa pē, Sola pea mo e Vūlangi ʻoku tau lōnuku ʻi he malumalu ʻo e fale ko eni. Ka tā mo ʻoku ke fai ha kiʻi lea nounou pē, ʻo fakafofonga pē ʻa ʻetau fakaʻio ko ia naʻa tau fanongoa ʻi he lotu kamata ʻo e kātoanga ko eni, ʻo hangē ko ia naʻa tau fanongoa ʻi he falelotu ʻanenai, ko e ʻio ko ia ʻa Filimone, ko ʻAlinia, ko e ʻio ʻoku ʻikai ke vete ngofua, ka ko e ʻio mei he ʻaho ni ʻo aʻu ki he ʻaho ʻo e mate. Ko e tokoua ʻoku fakahohaʻa ko Leonard Fifita. Tupu au ʻi he motuʻa ko Vili, tupu e tamai ʻa Filimone ʻi he motuʻa ko Finelati Fifita pea mei Kolovai. Pea ko e ʻuhinga ia ʻe tuʻu he ʻaho ni ke fakafofonga ʻa e lea ʻa e tamai. Pea ʻikai ke ʻi ai ha lea feʻunga ke talitali kimoutolu. Ka tuku muʻa e faingamālie ko eni ke talitali ʻa e fefine mali ʻo e ʻaho ko eni. ʻI he loto houngaʻia pea mo e kole naʻe fai ʻe Mone kiate koe, ʻo ke hoko ai ko e fakalahi homau loto fale. Mau talitali lelei koe ki loto fale ʻo e fāmili. Ko e fāmili ko eni naʻe ʻikai ke ʻiloa ia ha meʻa. Ko e masiva naʻe ʻangoʻango atu. Ka naʻe kikiaki ʻa e feʻofoʻofani he mātuʻa naʻa mau tupu ai. Ko ia pē ʻoku mau kei fetāʻutuʻi mo ia ʻi he fonua ni. Ka ʻi ha ʻaho ʻoku siva ai hoʻo ʻamanaki ʻi he loto fale ʻo e fāmili ni, fakamolemoleʻi kimautolu. Ko homau lelei taha, te mau fai ke tauhi koe ʻi he fuakava kuo mou fai he ʻaho ko eni. Fakamālō atu ki he fāmili ʻo e faʻē, fāmili ʻo e fefine mali, ʻi he loto houngaʻia pea mou tali ʻa e fakahohaʻa ko eni. Ko ʻetau meʻa ko e fokotuʻutuʻu naʻe fai ʻe he tangata, ka ko hono fakahoko, ka ko hono fakakakato, ʻoku tau tui kakato kotoa ki ai. Hangē ko e meʻa ne meʻa ki ai ʻa e tangataʻeiki pātele ʻanenai, ʻetau fakaʻio ʻa e mali ʻeiki ʻo e ʻaho ko eni, ko Filimone kae pehē foki ki he fefine mali. ʻOku momoli atu kiate kimoutolu kotoa pē, kapau ʻe ʻikai ke aʻu atu ʻa e fakamālō tuʻa ko eni kiate kimoutolu. Koeʻuhi he kuo ngaʻa ʻa e ʻalo pea mo hono ʻalunga. Te u kiʻi lea nounou pē, koeʻuhi ka tuku ange atu ʻa e faingamālie ki he finemātuʻa, pea mo ʻenau ngaahi koloa ko ia ʻoku maʻu. Tuʻi Pone kae pehē foki ki ho hoa. Ko e ngaahi akonaki pea mo e ngaahi tokaki kuo fai ia ʻi he fale naʻa mo tupu ai. Ka ʻoku ʻikai toe ʻi ai ha meʻa ia. Tuku ke tāumaki atu pē ʻa e poupou ko eni, pea mo e fāmili, pea mo e loto fale ko eni, kiate koe. ʻI he langa fale foʻou kuo fai. Ka ʻikai kau ʻa Sihova ʻi he langa fale ʻoku fai, ʻoku kulanoa pē ʻa e feinga pea mo e ngāue ʻoku fai. Naʻe talamonū atu kiate kimoua, ʻoku ngāue ʻi he fale ko ia naʻa mou laka fetaulaki pea mo ia, ʻe ʻoua naʻa mou toe hiki pea mei ai. Ko e ʻio ia naʻe feinga mai ki ai ʻa e Tangataʻeiki Pātele, pea mo naʻinaʻi kiate kimoua pea ko e koloa ia ʻo kimoua ʻi he ʻaho ni. Hello, everyone. Good evening, ladies and gentlemen. There is so many familiar faces tonight, but most of them, they don't know me. My name is ʻIsileli Fonua Sikahele, and I'm Alilia grandfather's brother, younger brother, and handsome young brother. I have honor and privilege to be invited to give a speech on behalf of Alilia Sikahele family. Thank you, Alilia and Mone, for bringing us together to celebrate a beautiful union as husband and wife. Thank you. I want to go to the original language. Kole ke u fakatapu ki he houʻeiki ʻoku ʻi he fale ko ē. Pea u fakatapu ki he taulaʻeiki, kae ʻumaʻā e tangataʻeiki pātele naʻa ne fai ʻa e mali ʻi he ʻaho ni. Pea ʻoku ou tui naʻe fai ʻe Pātele ʻa e ouau fakalaumālie. Pea ʻomai leva e faifekau ʻa ʻAlilia, ke ne fai ʻetau ouau tauʻolunga. Ka ko ia ʻoku ou ʻofa lahi atu kiate kimoutolu. ʻE ʻikai ke u toe lave au ki hoku meʻa mai. ʻE nau ʻeke ange ki he kau meʻa naʻa nau ʻomai ke u fai ʻa e lea. Ko e hā e lea te u fai? ʻE talamai nautolu, faʻiteliha pē au. Ka ko ia, ʻoku ou pehē, tau fai ʻaki pē ʻa e akonaki ʻa e faifekau ko ē ʻi falelotu. Pea mo e lotu ʻa e faifekau ko ē. Tuku au ke u akonaki e kalasi ko eni. Ke u lelelele pē he kalasi ko eni. He ʻoku ou ʻilo ko e kalasi ko eni, kuo tokolahi ai kuo nau ʻosi mali. Ka ʻoku ʻikai ke u ʻilo pe ko e hā e ʻuhinga naʻa nau ō mai ʻo kau he meʻa ko eni. Ka neongo ia, te u talanoa. Mahalo ʻoku mou ʻiloʻi pē e foʻi hiva ʻoku ui ko e siʻi ʻaho 27 ʻo Sune. Ko e hiva ʻiloa eni ʻi Tonga. Pea ko e hiva ia ʻa e fāmili ko eni. Ko e siʻisiʻi ia heʻeku faʻē ʻoku fai ki ai ʻa e hiva. Te u tala atu ai pē ko hoku hingoa ko ʻIsileli Fonua Sikahele, ka ko ʻeku faʻē mei Haʻafainu, mei Tefisi. Pea pehē tokua naʻe faifekau e ongo mātuʻa ko eni, he siasi pē ko eni e faifekau ko eni, ʻi Hunga. Ko e talanoa ko eni he 50 tupu. Pea maheni ai ʻa e tokoua ʻemau faʻē mo e tangata mei Hunga. Kātaki pē ʻoku ʻikai ke u maʻu hono hingoa pea fakamolemole atu kapau ʻoku ʻi heni hano fāmili heni. Naʻe ʻikai ke loto e ongo mātuʻa ʻi he faʻahinga ʻū meʻa pē ia ʻoku tau anga ki ai, ke mali ki Hunga, sai pē siana ia. ʻUhinga pē ia ko e ʻalu he vahaʻa tahi. Pea ui ai e fehikitaki e konifelenisi, ke hiki e ongo mātuʻa ko eni mei Hunga ki Tuʻanuku. Ko Hunga ko e motu ia ʻoku mavahe ʻaupito ia mei Vavaʻu. Ko Tuʻanuku ʻoku tuʻu ia ʻi he motu lahi. Pea ko e alea ʻa e ongo meʻa ko eni pea tapu pē mo e fakataha ni. Alea e tokoua ʻeku faʻē mo e siana ko eni, naʻe fai lautohi siana ʻi Longomapu. Ko ʻena alea naʻe pehē ni. Te ke haʻu ki he taimi fakahekeheka ʻemau fetukutuku, pea te ta ō ai ʻo fai ʻeta mali. Pea ka ʻikai, pea ke ʻalu hake ki Tuʻanuku, he taimi te mau tau ai ki Tuʻanuku, ko e taimi ko ē ʻetau ʻa e fakahifo, ko e taimi ia te ta ʻalu ai ʻo fai e mali. Mou ʻuta ange, ko ʻetau talanoa pē eni ke tau aʻu ki he hiva. Naʻe ʻikai ke hanga ʻe he siana ko eni ʻo tauhi ʻena alea. Naʻe ʻikai ke ʻalu ange ia ki Hunga, pea naʻe ʻikai ke haʻu ia ki Tuʻanuku. Pehē naʻe toki haʻu ia ki Tuʻanuku kuo ʻosi fai atu e faikava ia, ʻa e talitali e faifekau ʻi Tuʻanuku. Pea ʻalu ai pē, kuo kamata ke foki hifo ʻene fika ʻuluaki mei heʻemau faʻē, foki hifo ia fika fā. He ko e kaumeʻa ʻo e fineʻeiki ko eni naʻe toko fā. Kau tama, ʻai ke toko fā. ʻOua ʻe toko nima, ʻoku ʻova ia. Fā pē. Koeʻuhi ka fehālaaki e alea ʻa e toko fika ʻuluaki, ʻave hake fika ua. Pea ka fehālaaki e fika ua, ʻo hake fika tolu. Kae ʻoua ʻe hangē ko e tangata ko eni. Pehē naʻe ʻalu ʻo tuʻu he muifonua ko ē ʻo Longomapu, ʻo sio ki Hunga. ʻO ne faʻu ai ʻa e hiva ko eni, naʻe kakau. Kai, ko hono moʻoni naʻe ʻalu ia ke puna he lilifa. Mou sio ki he fakalilifu e meʻa. Pea ko e meʻa naʻe hoko, naʻe faʻu e hiva pehē naʻe tuʻu pē ʻo sio ki he motu ko ē. He kapau te ne tala naʻe ʻalu ke suicide, ʻoku lolotonga naʻe ngāue pōpula pē ia he taimi ko ia. Ko ia ʻoku ou kole fakamolemole atu ki he houʻeiki ko eni. Ka ʻoku ʻatā te ke mali ʻa moutolu, mou tau he meʻa ko eni, ʻai e kaumeʻa ke toko fā, pea fili ai pea ka hā fehālaaki. Ko ʻene fehālaaki pē alea, kick out. Ko ʻene fehālaaki pē alea, kick out, ʻomai hoko. Ko ia ko e faleʻi ia kiate kimoutolu he ʻaho ni. Ko e lea te u lea ai. Tuku pē ke u kiʻi tātā, he naʻe ʻikai ke tau fiu tautolu he nofo ʻi falelotu ai. Ko e lea te u lea ai, ʻoku tupu ʻetau hē, ko ʻetau fehokokaki ʻi he siakale. Ko e popo ka moua. ʻOku tupu e faʻa kē, ko e fehokokaki ʻi he siakale. Ko e popo eni ka ʻAlilia, ʻAlilia. Te u lea pē au ia koe. Naʻa ke fanongo ki he lea ʻa e faifekau. Ko koe ko e uaifi. Te ke nofo he uaifi. He ʻikai te ke ʻalu koe ʻo mother-in-law. He ʻikai te ke ʻalu koe ʻo husband. He kapau te ke ʻalu husband, ʻe ʻalu husband ʻo toe luki ha feituʻu ke ʻi ai ha husband. Mai? Ko koe husband, nofo maʻu ho husband. Ē? Nofo maʻu he husband. He kapau te ke feinga koe ke take over ʻa e uaifi, Ko e meʻa ia ʻe hoko. ʻE toe fakakaukau e uaifi ia ke ʻalu ki ha feituʻu. Ko ia, ko e kiʻi poupou pē ia kiate kimoua, mālō ʻaupito, ʻoatu e talamonū kia moua. Pea, kimuʻa ke mou sio kātoa. Hiki hake kuo ʻosi mali taʻu ʻe 20. Hiki, hiki, teʻeki ai ke ʻataʻatā ia. ʻOua naʻa mou toe tui moua ki heni, ʻikai ke ʻataʻatā ʻene mali ʻova taʻu 20. Mou sio ki ai? ʻOua naʻa akonaki atu ha taha mali taʻu 5, taʻu 10, kei siʻisiʻi ia. Taʻu 20 fai ki ʻolunga ko au. Ko e tui mai kiate au. Ko ia, ʻoatu e talamonū kia moua, fakamolemole atu. Ka kuo ʻi ai haʻaku lea ʻe laveʻi ha taha, fakamolemoleʻi au. Ko e fāmili ko eni, ʻikai ke mau ʻiloa mautolu ha meʻa. Meʻa pē te mau ʻiloa ai, ko e fai e kātoanga, ke fiefia e kakai. Ko ia ʻoku ʻoatu e ʻofa lahi kiate kimoutolu, ʻofa pē ke mou maʻu ha efiafi kātoanga fiefia, pea, ka ʻi ai ha tuʻutuʻuni he efiafi ni, ke kau ai e ʻEiki kiate kimoutolu, tuʻa ʻofa atu. Mālō ʻIsileli. Hoko atu ʻoku faingamālie ko eni ki he tafaʻaki fakafaʻē ʻa Lilia. Ko e kole pē kia Mafi Napaʻa, ke meʻa mai ki muʻa ni kātaki. Ko e hili pē ko ia ʻe fai leva ʻetau ouau keke mo e meʻa mali. Mālō. ʻOku ou kole fakamolemole atu. Tuku muʻa kiate au ke fakahoko atu hoku fatongia, ko e talatalaifale pē mei he Kaliloa. Fakatapu atu ki he houʻeiki, Mafitolotu, kae ʻumaʻā haʻa matāpule. Fakatapu atu ki he ongo fahu. ʻOku fakatapu atu ki he tamaioʻeiki, kae ʻumaʻā e kaunanga ʻoku tau lōnuku ai ʻi he malu e fale ko eni. ʻIkai ke fai haʻaku lea, ka ʻoku ou fakatapu ki he faifekau naʻa ne hanga ʻo tomuʻa tatala ʻa e ngāue mamafa ʻo e ʻaho ʻa ia ʻoku tau ʻi ai. Kae ʻumaʻā e talatalaifale, ʻoku ne hanga ʻo fakafonu ʻaki ʻa e ongo fāmili, kuo na hoko ʻe ua ʻo taha he ʻaho ʻa ia ʻoku tau ʻi ai. ʻOku ʻi ai ʻa e loto hounga ke fai ha fakamālō ia ʻa e faifekau naʻa ne fakahoko ʻa e ngāue mamafa ʻo e ʻaho ʻa ia ʻoku tau ʻi ai. ʻOku ʻi ai ha manatu melie ki he mali naʻe fai. Pea ko e mali, mahino pē ko e haʻa ʻe ua. Ko e haʻa ʻo e tamai ʻo e tangata naʻe ui ia ko e moli, pe ko e orange. Ko e haʻa ʻo e fefine naʻe ui ia ko e ʻāpele, pe ko e apple. Pea ko e vakai ʻa e faifekau ki he ʻaho, ʻene maʻumaʻuluta mo ʻene feʻofoʻofani pehē ʻa e ongo mātuʻa ko eni ʻoku fakahoko ai ʻo e ʻaho ni. Pea ne toe sio ki he anga ʻo e fāmili, ʻene fuʻu feluteni pehē ʻa e anga ʻo ʻena ngāue ʻo e ʻaho. Pea pehē leva ʻe he faifekau ʻene fakamāʻopoʻopo, heʻikai ke toe ui e fāmili ko ē ko e orange, pe ui e fāmili ko ē ko e apple. Ka ko e ʻaho ni, kuo hoko e ua ʻo taha, pea ʻe ui leva ʻa e ʻaho ni ko e fruit. Pea te tau taha kotoa pē ʻi he fuluti he ʻaho ʻa ia ʻoku tau ʻi ai. Pea ko e fuluti ko Sīsū Kalaisi. Ko ia te tau taha ai ʻa e fāmili. Ko ia naʻa ne fakamāʻopoʻopo ai ʻa e fāmili. Ko ia naʻa ne hanga ʻo fakafeluteni ai ni. Ko e lea ʻe fai mei ai ha lea, te u lea he foʻi lea ʻoku, ko e kakala ʻoku ui ko e nusi heilala. Ko e kakala ni, ko hoku hingoa ko Mafilotu Napaʻu. Pea naʻa ku haʻu pea mei he kolo Kakala. Pea ko au, pea mei Kanokupolu. Pea ko e ongo fonua ʻoku na mohu kakala. Pea ko e kakala ko eni ʻoku, ko e nusi heilala. Pea ko e nusi heilala, naʻe pakiʻi mai Laʻi Lousi, pea ko Laʻi Pua Tonga, pea peluki ʻo pelu tolu. Pea ko e pelu tolu ko ia, pea ui leva e foʻi meʻa ko ia ko e mohenga. ʻE tamasiʻi Fifita, ko e mohenga eni. Ko e mohenga eni kuo ʻosi teu. Pe naʻe ʻikai ke teu ha ʻaho, pe teu ha uike, pe teu ha māhina, ka naʻe teu he lau taʻu. Pea naʻe pehē ni e anga hono teu, naʻe teu he primary school, lava. Naʻe teu he high school, ikuna. Naʻe teu he university, lava ia. Ko e mohenga ia kuo teu. Pea naʻe teu he tamai pea mo e faʻē. ʻAmusia koe! ʻAmusia koe! Kuo ke maʻu e mohenga he lau ʻaho pē. Ka naʻe fai hono teuʻi he lau taʻu. Ko e ʻofa atu kiate koe. Pea naʻe toki ʻomai leva e kakala ʻo tui ki he mohenga. ʻA e hā? ʻA e failautohi faka-Sāpate, ko e kakala. Soke! ʻA e hā? ʻA e akoako, ko e fungani eni ʻo e mohenga. Naʻe ʻai ʻo pelu, pelu ʻo tui. Pea toki ui leva ko e nusi. Pea heʻene ui ko e nusi, naʻe ngāue ʻa e foʻi nusi ʻe tolu. Pea naʻe taha pē. Naʻe nusi, pea ngaohi ʻo tapa tolu, pea tapa tolu, naʻe ngaohi ʻo tolu. Ko u lua atu, he naʻe fai hono fofoaʻi. Tamai mo e ʻAlo mo e Laumālie Māʻoniʻoni, soke, naʻe ʻoatu kotoa ʻe he faifekau kiate kimoua he ʻaho ni. Naʻe faʻo, faʻo māmālie he faifekau kiate kimoua he ʻaho ni. Soke, ko hoʻomo mataʻimalea. Ko hoʻomo ʻalu hala, ʻo kapau naʻe ʻikai ke mo fanongo ki he mateaki kuo fai he faifekau. Pea kuo ʻoatu maʻu hono teuʻi ʻo e koloa ni. Maʻu hono teuʻi ʻo e kakala ni. Ko u lua atu he ʻaho ni kiate koe. Ko u hanga ʻo ʻoatu kiate koe ke ke kahoa, pea ke ʻaloʻofa. Kahoa pea ke tauleva. Tauleva ke aʻu ki hono ngataʻanga. Tauleva ke aʻu ki he pule ʻa Sihova. Peuki ai, kae hā, hū hake, mai ʻa e kolo, tuʻa eni ʻo fatu. Mālō ʻaupito Mafi. Ko u sio atu pē ko hoʻomou tangutu hangē ʻoku fiemaʻu ke kiʻi ueʻi mai. Ko hā? ʻIo, ʻe kole pē kau hiva ni na taʻi mahu e pasi, ka tau fota e tau polokalama. Mālō. Mālō! kāinga. Sai, mālō ʻaupito kāinga, ko e teuteu eni ke fai ouau e keke. Just an announcement, everyone, we're just gonna need the dance floor clear. No one, just watch you guys' little kids, please. The fireworks are just gonna be set up while we get the cake ceremony on for the groom and bride, sorry. Sorry, DJ, if you just have a slow jam, we can jam while they set up. walk away, come back to me, come back to me. Look me like your eyes touch, girl, and sing to me, sing to me. Ooh, yeah, yeah. Pate, pate, fakamoe, taʻahine, ʻoua te ke seke. Sai, mālō ʻaupito. Hoko atu ki he konga hoko ʻetau polokalama. Ko e taimi eni ʻe tofi keke ʻa e meʻa mali. ʻOku ou kole pē muʻa kia Filimone mo ʻAlilia ke mou meʻa mai ki muʻa ni kātaki. All right, guys, we're just gonna do the cutting cake ceremony. And we're asking the groom and the bride to please make their way forward. After this, we'll be doing photos with families and friends. Ko e hili pē ʻo e tofi keke, ka hoko atu ki he faitā, fāmili, mo e ngaahi meʻa. And after all this time, you're still in my heart. Yeah. Looks like we made it. Look how far we've come, my baby. We might have took the long way. We knew we'd get there someday. They All right, everyone. I bet they'll never make it, but just look at us holding on. Now, this is the time for the bride and groom to cut the cake. Look into each other's eyes. And beautifully tease your newlywed. Nice. Everybody put your hands together. Ain't nothing better. We beat the odds together. I'm glad we didn't listen. Look at what we would be missing. They said, I bet they'll never make it, but just look at us. Beautiful, beautiful. Can I have some? Still together, still going strong. Still the one, still the one I run to, the one that I belong to. You're still the one I want for life. Still, you're still the one that I love, the only one I dream of. You're still the one I kiss goodnight. Mālō ʻaupito, ka hoko atu ki he faitā. Kātaki pē ke ui atu ʻa e fokotuʻutuʻu ʻo e faitā ʻa e efiafi ni. Ke ui atu ka kole pē ke meʻa mai ki muʻa ni, meʻa mali ʻo ʻalu mo tā. First up, we have Pātele mo e faifekau. Kātaki pē mo meʻa mai ki muʻa ni, meʻa mali ʻo ʻalu mo tā. Hoko mai ki ai, the bride's immediate family. Family of ʻAlilia, hoko mai ki ai. Not trying to hear you. Yeah. No, I've never been someone shy until I see your eyes. Still I have to try. Yeah. Oh, ʻOsi ʻa e faifekau, ko e family of ʻAlilia. Kātaki pē mo meʻa mai ki muʻa ni. Kole pē ke tau tuli pē ki he polokalama, ʻoku toe mo e fatongia fakafaʻē ʻi he keke. Ke tau tulituli pē mo e ngaahi tā. The bride's immediate family is up for photos now. So one of a kind, no. The way she moves. Fāmili ofi ʻa ʻImilia, mātuʻa. ʻImilia's immediate family. ʻOsi e tā ko eni, hoko mai ki ai e fāmili e tamai ʻa ʻImilia. Fāmili e tamai ʻa ʻImilia. So don't take my words and twist them or distort it, or push that propaganda for them to ignore me. Please don't take it personal. Problems of a brown skin girl. You never have to worry about how I feel about you. Baby, if you just paid attention to my actions every time I'm around you. See, I was put on this earth to love you only and no other. You're the missing piece to my puzzle, my best friend, my husband, my lover. And I love you forever. ʻOsi e tā ko eni, hoko mai fāmili tamai ʻa ʻImilia, ka mai. After this, we have the cousins. All Anilia's cousins. First cousin, second cousin, fourth cousin, all the cousins. You guys are up next. fāmili ʻa Filimone, nau hoko atu. The groom's immediate family. After that, we have the groom's aunties and uncles. Mai heni, Kāpile Faʻea Filimone. Fāmili Faʻea Filimone. Everyone on Filimone's mother's side. Photos are up now. Kātaki ʻosi pē tā ko eni ke tau hoko atu ki he ouau ʻa e kēkē, ngaahi faʻē. Thank you, everyone. Thank you for the photos. Moving on to the cake ceremony of the bride's maternal family. Also, please be aware dinner is being served at this time. But now I'll hand it over to Diana, and she'll take over and do the cake ceremony. Mālō ʻaupito. Kole ke u hūfanga he tala fakatapu kotoa pē, ke u ʻaupaki ʻaki e ngaahi ʻaho ko eni. Kae ʻatā mo e finemotuʻa ko eni, tokia e fatongia fakafaʻē ʻa ʻAlihia. Ke u laka fakahoko atu e ʻuhinga ʻoku fai ai e fatongia ʻo e houa ko eni. Ko e faʻē, ʻoku lahi ia ʻi he kui ʻa ʻAlihia ko ʻEtimise Kaufusi. Ko ʻeku haʻu mei he vai ko Puna mo e fuʻu pua ko Fanongotalanoa. ʻOfa atu kimoutolu. Sai, ke tau kamata, ʻikai ke tau fakalōloa, he ʻoku lahi e ngaahi fatongia fakafaʻē ke fakahoko. Ko e keke ʻuluaki, ko au keke ʻAlihia Mafi ʻAkesiu mei Moana Sikahele. ʻOku hiki pē ia pea mo e fahu ʻo ʻAlihia, ko Losaline ʻOfa Lakavao. Ko e falafihu 20, vala 15, ʻaofiʻaki ʻa e fā Tuvalu. Kiekiaki ʻa e Tokie Tonga 44. Tangutuʻanga ʻi falelotu, ko e fala ʻaofi 15. ʻI ai mo hono kato tē, pane 6, polu pata, kilokala ʻe 1. Kātaki, kātaki, ka tau lave pē tau tulituli ke tau taimi. Koloa hono ua, ko e koloa ia ʻa e fahu ʻo Filimone Fifita, ko ʻAne Mafi Vea. Falafihu 20, ʻaofiʻaki ʻa e tangata 10. Kae mo hono kato, pane 6, pata mo e kilokala ʻe 1. Tama pati. Ko ʻAna Luseni Nasilau. Kalaafi 20, ʻaofi ʻaki e fuatanga toko 10. Pea mo hono kato, Pane Ono, Pata mo Kilokava ʻe taha. Koloa ʻa e Siasi Houʻeiki ʻo ʻAlilia. ʻAna Luseni Nasilau, ʻosi. Keke hono fā, Pule Vahefonua Melipoane, Siasi Tonga Tauʻatāina, ʻItilani mo ʻAmelia Sikahele, ko e kui ia ʻoku na kei moʻui. Fala ʻaofi pea mo hono sila. Keke hono nima, ko e keke ia ʻa e faifekau fakavāhenga, ka ko e tauhi fakalaumālie ʻo ʻAlilia, Mafi Sikahele, ko Manase Toumoua. Ko e keke ko eni, naʻe ʻai pē ke u kiʻi pule ki he keke ʻa e faifekau ko eni. Ka ʻoku ou pehē, ke toe tuku pē ʻeku pule. Kae tuku pē ke folau mo ia ki Niukāsolo, taha maha fasi. Keke hono ono, faifekau sekelitali ʻo e Vahefonua Pilisipeni, Mafi Lotu Napa, ka ko e kui ʻa ʻAlilia. ʻOleva, ʻoleva. Ko e keke ko eni, naʻe ʻai pē ke u kiʻi faʻiteliha he keke ko eni. Ka ʻoku sai pē Kalisi, ʻo toe ō pē mo e keke naʻe ʻai ke u faʻiteliha. He ʻoku faʻē ʻa e faifekau kae tākai e finemotuʻa ko eni. Tā. ʻEiki Falauanoa, afe ʻaki e launima, kiekie ʻaki e kiʻi Tonga fatafā. ʻOsi, ʻosi. Kakala. Kae ngali Pane Ono ia tuai pē he ʻaho mo ngāue. Pane Ono, ʻikai ke toe ha meʻa ke tuai. Ueʻi pē. Keke hono valu, ko e keke ia ʻa ʻAlilia Mafi Haʻunga. Hiki ʻaki e Falauanoa, afe ʻaki e Fuataga toko 20, kiekie ʻaki e kiʻi Tonga fatafā. Keke hono hiva, ʻoku hiki ia maʻa Seuli, ko e Falaʻafu. Tā DJ. Keke hono 10, ko e keke ia ʻa Talanoa Lātū, Falaʻafu. Ko e keke hono 11, ko e keke fakamāvae ia ʻa ʻAlilia mo e akoako ʻo e Lautohi Faka-Sāpate ʻa hono siasi. Keke ko eni hono 11, ko e keke fakamāvae ia ʻo ʻAlilia mo e ako lotu mo e Lautohi Faka-Sāpate ʻa hono siasi, ko e Falaʻaofi. ʻAlilia, ko e ngataʻanga ē, ʻa e siʻi taʻoto kutu ʻa hoʻo fanga faʻē ʻi he ʻaho fakafiefia ko eni. Ko e keke hono 12, ko e foʻi keke ia ʻa koe pea mo au. Tuʻa ʻofa atu. tau hoko atu eni ki he konga hono ua, ʻa e ngaahi vala ʻo ʻAlilia Mafi ʻAkesiu mei Moana Sikahele. Ko e vala ʻuluaki, ko e vala mali ʻo ʻAlilia, ko e Ngatu Lautefuhi, kiekie ʻaki ʻe Tonga Lauteau. Tā fosi. Tā. Vala mali ʻo ʻAlilia, Ngatu Lautefuhi, kiekie ʻaki ʻe Tonga Lauteau. Nō vala sa. Tau hoko atu eni ki he mohenga ʻAlafianga ʻo ʻAlilia Mafi ʻAkesiu mei Moana Sikahele. Ko e fala ʻe 10. Fala pāongo 30 ʻe 1, fala pāongo 15 ʻe 4, fala fihu ʻe 5, ʻaofi ʻaki ʻa e fā Tuvalu. Pā mai muʻa fasi kae kei fakalavalava mai ngāue. Ka he fifita. Ko e ngataʻanga ē, ngalu tuku ē, siʻi okooko e fanga faʻē kiate koe he ʻaho ko eni. Ko ʻemau ʻosiʻosinga mālie ē kiate koe ʻAlihia, ʻi hoʻo faʻu fāmili foʻou. ʻOku foaki kotokotoa ʻa e koloa mo e kiʻi veve ko eni maʻa e faʻē, Fāʻele ʻa Filimone Fifita, ko Tiliona Fifita. Sai, mālō, mālō. Mālō ia, kātaki pē kae hokohoko atu ʻetau polokalama. We have the bride and groom dance coming up and the father and daughter dance. But before we do that, we have videography. I believe there were some pros today taking some, just capturing all the moments today. So we have the video group here, Golden Touch Productions, same day edits. If the person responsible for that, if you wanna come up here and just, Golden Touch Productions. Sorry, guys, we're just gonna move on from that. We'll come back to that. At this moment, we got the very special moment for the bride and father dance. And then we're moving on to the newlyweds. So I kindly ask the beautiful bride of tonight and her dad for the bride and father dance tonight. In that time, can we have the fireworks set up for the newlyweds' first dance, please? Hello, people. Everybody give a round of applause. Father and daughter dance. As the bride waits, we have the groom that will take over now. We really want this moment special, so while you guys are standing there, just bear with us while we set up the fireworks. In the meantime, Mone, you know the steps? One, two, left, one, two, right. I hope Pele taught you that. Everybody, please join me in putting your hands together. The first dance of the newlyweds. Let's give it up. Filimone and Alelia Fifita. Really love a woman to understand her. You gotta know her deep inside. Hear every thought, see every dream, and give her wings when she wants to fly. Then when you find yourself feeling helpless in her arms, you know you really love the woman. Love a woman, you tell her that she's really wanted. You love a woman, you tell her that she's the one. 'Cause she needs somebody to tell her that it's gonna last forever. So tell me, have you ever really, really, really ever loved a woman? To really love a woman, let her hold you till you know she needs to be touched. Mālō, mālō. All right, everyone, while we still have the lights off. Oh, never mind. You missed the cue there. We'll just got the lights on. ʻOsi eni ʻoku hoko mai ʻa e fatongia fakakoloa ʻa e ngaahi faʻē ʻa Filimone, ka kimuʻa pea tau hoko ki ai, ko e faingamālie eni ʻoku ʻave atu ki he videography, ko kinautolu naʻa nau hulu ʻa e ʻaho ni. Pea kātaki pē mou meʻa mai ki he up there. Everyone's just setting up. Same day, same edits. Golden Touch Production. Free advertisement right here. So yeah, so we have some professionals capturing all the moments of today. They're just gonna play it up here for us to witness it. Whoever's handling the lights, if you can dim the lights a bit, I'd really appreciate that. In the meantime, jam a song, DJ. Kelekele Masere. Mālō kātoa, ko mau e tau vitiō. Is there any chance we can dim the lights a bit? Sorry guys, I know some of you back there were not able to see the video. If you guys do want to make your way to the dance floor to watch the video, totally up to you. All right, guys, we're just gonna play today's video. Shout out to Same Day Edits. Go in touch. I just wanna take this moment. rather die. I'd rather be another piece of real estate in a desolate place far, far away. And the only sun that shines on me is your face, just to prove my love to you, baby. Oh. As long as the sun will shine, I know that you're all I want on this day. And I promise to give everything from my heart to you. Yo, shout out to Golden Touch Production. Same day, same edit. That was beautiful. Thank you so much for capturing those moments. Moving on, ko e taimi eni ʻa e fatongia ʻa e ngaahi faʻē ʻa Filimone, mo e ngaahi koloa, ko e kole pē tokotaha ʻoku fakahoko atu e fatongia ko ia ke meʻa mai ki muʻa ni. Kole ke u hūfanga he ngaahi fakatapu kotoa pē kuo ʻosi ʻo aofaki. Kae ʻatā mo e finemotuʻa māʻulalo ko eni ke u fakahoko ʻa e fatongia ʻa e fanga faʻē ʻa e tamasiʻi mali ʻo e ʻaho ni, tamasiʻi ko Filimone Sikahele Fifita. Tau ʻai pē moʻoni, hoko pē ia ki heʻene fanga faʻē tangata. Ko hoku hingoa ko Anna Jones, pea ko ʻeku pikinga ki he tamasiʻi mali, ko e mokopuna au ʻo Latai mo Tanitom, ʻo e Hūfanga Lupe, Loto Kaiano, Tūtūʻanga Kava, pea mo ʻUvea, sai ke mou ʻiloʻi. Ko e tuʻunga ko eni ʻoku ʻikai ke totonu ke tuʻu au ai. Ka ʻi he manatu ʻofa ʻeku fanga mehikitanga ko eni, he ʻoku lahi pē ʻeku kui ʻa Latai kae siʻisiʻi kui ʻa Mone ko Malia. Pea ko ia ʻoku ou talangofua pē kia nautolu. Ko ia naʻe feofaofani pē ʻenau faʻē mo ʻeku kui, pea ko ia ʻoku ou lava mai ʻaho ni. Mone, welcome to Siasi Tonga Tauʻatāina Newcastle. Oh, STT in the house. Sai, kau hoko atu ki he fatongia. Ko e koloa ʻuluaki ʻa Filimone, ko e koloa ʻe fā ʻa Filimone, taʻahine ko ʻAna Mafi Lea. Ko e Fala Paongo 2002, ʻAofi ʻaki e ngatu Fatuvalu, Kiekie ʻaki e Kie Tonga Fatufā, pea mo hono kato teu. DJ, tā maʻa Fasa Hihifo. ʻOua! Kae hoko atu hoku fatongia. Oh my gosh, I'm out of breath. I lost my breath. Yeah, we try not to put it. Ko e koloa hoko ʻa Filimone, ko e koloa ia ʻa e fahu ʻa ʻAlilia, taʻahine ko Losaline ʻOfa Latavao, ko e fala paongo 20, ʻafe ʻaki e fuataga toka 10, pea mo hono kato teu. Tā maʻa fasi e lolo DJ. Sai. Ko e koloa hoko ʻa Filimone, ko e koloa ia ʻa e fakafofonga ʻa e mehekitanga ʻa Heleiki Fifita, taʻahine ko Maʻata Tupou-Vea. Ko e fala paongo 20, ʻafe ʻaki e fuataga toka 10, pea mo hono kato teu. DJ, tā maʻa fasi. Ko e kiʻi koloa hoko, ko e koloa ʻa e mehekitanga lahi taha ʻa Mone. Naʻa ku toki ʻilo pē ʻaho ni ʻoku ʻi ai lahi ʻa ʻAna pea mo ʻEtina. ʻOku fuʻu loto pē faʻē ʻa Filimone ke foaki ia mei he taʻahine ko Ate Tonga, ko e fala fihu 15, ʻafe ʻaki e fuataga toka 10, pea mo hono kato teu. Tā maʻa fasi e fau. Mālō. Tau hoko atu eni ki he ngaahi vala ʻo Filimone. Mou ʻā, ʻā mai ʻeku kau ngāue. Hangē haʻamou haʻu mei Nātātā. Mamaʻo ʻaupito. Te ke hao hake leva. Ko e vala mali ʻo Filimone, ko e ngatu Fatuvalu, ke kia ake ki he Tonga Fatufā. Ko hono vala Sāpate, ko e fuataga toka 20, kiekie ake ki he Tonga Fatuamalele. Ko hono vala kai, ko e fuataga toka 10, kiekie ake ki he Tonga. Ko e mohenga maʻu ʻo Filimone, ko e fala paongo 20 ʻe taha, Fala Paongo 15 ʻe ua, ngatu 48, pea mo hono kato teu. Loto e fanga faʻē ʻa Filimone, foaki kotoa pē ʻa e koloa ko eni maʻa e faʻē Fāʻele, taʻahine ko Maliana Sikahele. Ueʻi, ueʻi. Mālō, meʻa mai taʻahine Meleana ki hē, ke meʻa ia te kakai ko ē. DJ, tā mai ha fasi Hufangalupe, he kuo leva ia ki Hufangalupe, ke tuku e koloa hē. Tā mai ha fasi ka mo velevela. Fakamolemole, toe kiʻi fatongia ʻe taha. Ongo mother man ko ena Filimone. Uncle Chris and Brother Justin, you stop talking, I'm talking to you two. Please stand up. Huʻi leva homo vala, foaki pē maʻa e faʻē fāʻele. Take it off, please. By the way, Justin is single. And he's single, but he's got many sisters. Tava fasi ongo mother man ʻa Filimone. Mālō. Sorry, Uncle Chris. Ko e ngataʻanga ē siʻi fai fatongia ʻa e fanga faʻē Filimone. Filimone, kātaki fakamolemole, kae pehē kia Maliana, kae ʻumaʻā e fāmili ʻo ʻAlilia. Kae ʻi ai ha mautolu nounou. Ko siʻi fanga faʻē masiva pē ʻa Filimone. Ko e meʻa pē ʻoku mau tuʻumālie ai ko e lotu pē mo e fiefia. Ko e ʻofa lahi atu kiate koe Filimone kae ʻumaʻā ʻAlilia, mei hoʻo fanga faʻē, kae ʻumaʻā kimautolu hono kātoa fāmili ʻa Liona. ʻOfa lahi atu. hoko atu ko eni, ʻoku tuku pē faingamālie ki he best man mo e maid of honor ke na fai ʻena kiʻi lea. We take this time to give it to the best man and the maid of honor to do their speeches. We'll have the best man of today first to speak, Mr. Christopher Fifita. Take it away, man. Thanks, man. Thanks, man. Well, I wasn't really planning on doing a speech, but yeah, let's have a crack, eh? First of all, I just want to thank the Lord for blessing us with a beautiful day today. And we could share this beautiful day with Alilea and Filimone. I'm gonna I'm just gonna keep it short and sweet. Nothing planned here. Just wanna thank everyone for coming out. Don't have much to say about Mone. Probably the best one of all of my parents' siblings. Talangofua. And yeah, there's nothing more I could say. Best brother, didn't expect to be here saying this, but just wanna say to both of you, love you very much, bro. That's about it, man. Sorry, guys. Mālō. Mālō, mālō. Do we have the maid of honor here, Salome? She in the house to give a little speech? You're a big fan, man. Hello, everyone. I'm the maid of honour. I'm Salome. I had a speech, but my phone died, so I couldn't charge it. Nothing much to say, but I'm very grateful and very honoured to be Lea's maid of honour. Growing up, I was the great example of what not to do, and Lea was the great example of what to do. And today, I'd just like to congratulate both of them. Everything you both prayed for today goes to show. Everybody loves yous. Very proud of you. And just like every milestone, we're always there for each other. Doesn't matter time or day, we always have each other's back. Really appreciate you. You will see this, and I love you, and I'm very proud of you, and so is everyone else here. Thank you. Everybody put your hands together for the bridesmaid and the best man for the speeches. Mālō ʻaupito. Next in line, we have the bride doing the tauʻolunga. But just before that, we got a live performance here from my Tokos. Let them take it away. They've been putting the hard jobs all night. Let's go. ʻoatu e fasi ki he kau tama lotu ʻo Hihifo. ʻOatu. Ko fē kau Hihifo? mei fasi. Mālō, mālō. Mālō, mālō fakafiefia. Ko e taimi eni ʻo ʻetau ngaahi tauʻolunga. Kātaki pē mou fanongo mai pē ke fokotuʻutuʻu. Ko e ʻuluaki tauʻolunga pē ʻe fai ʻe taʻahine mali ʻo e ʻaho ni. Ko e ʻosi pē tauʻolunga ʻa e taʻahine mali ʻe hoko mai tauʻolunga ʻa Fahu. ʻOsi pē ko ia ʻoku ʻatā leva ʻa e malaʻe ni ke hoko mai ngaahi tauʻolunga, tokotaha pē ʻoku fie fakahoko ʻene ngaahi tauʻolunga. Kātaki pē mou, ko kimoutolu ʻoku fie ʻai hoʻomou tauʻolunga, mou meʻa mai kia mautolu ʻi he kōmiti ko eni ʻe fakahoko mai. Pea ʻoku fiemaʻu pē mo e DJ hoʻomou fasi. Ka te tau tulituli pē ki he taimi. Kae kehe, ʻi heʻene pehē, te tau hoko atu, ko e ʻuluaki tauʻolunga ʻo e pō ni ʻoku fai ʻe he taʻahine mali, ʻAlilia Fifita. Ladies and gentlemen, the first tauʻolunga of tonight is gonna be done by the beautiful bride, ʻAlilia Fifita. Everybody give a round of applause. Let's make some noise. ʻo foaki ia maʻa e fānau ʻa Taina, ko Naomi Sivengalu. Kātaki ke meʻa mai ʻo toʻo ʻa e kiʻi koloa ko eni. Naomi. Kole fakamolemole atu ki he kau tulafale, ʻoku kiʻi tukuange muʻa e faingamālie ʻo e taʻahine ʻo e ʻaho, ke ne tauʻolunga ʻo mamata atu ki ai ʻi ʻUnuʻunu Kai. ʻOku kātaki ki he kau tulafale, ʻoku kiʻi ʻunuʻunu kae fai tauʻolunga ke sio atu ki ai ʻa e kakai. Mālō. Mālō, mālō. Hoko mai heni taua e liliu e taua e Fahu Filimone. Kātaki e tokotaha ni fakahoko atu e fatongia ko ia ke meʻa mai ki muʻa ni. Koloa fiefia. Tapu ki he ʻafio ʻa e Taʻehāmai ʻoku ʻafio ʻi hotau lotolotonga. Fakatapu ki he fānau pea mo e makapuna houʻeiki. ʻOatu ʻa e fakatapu maʻa e kau taulaʻeiki. Fakatapu atu eni ki he ongo fahu ʻo e ongo meʻa mali ʻo e ʻaho. Fakatapu mavahe eni meia Monesiʻi pea pehē kia ʻAlilia, ʻoku na fakatahatahaʻi kitautolu ʻi he efiafi ni. ʻOku tau lau monū pea tau lau tāpuaki he fakakoloa ʻa langi kuo fai ki heʻetau ngaahi moʻui, pea tau aʻusia mai ai ʻa e ʻaho mahuʻinga ko eni. ʻOku ou kole fakamolemole atu kau kiʻi fakahoko atu ʻa e finemotuʻa ʻoku fakahohaʻa. Ko hoku hingoa ko ʻOfakiveiʻunga Lelei Pongipongi Kovi Hoʻatā ʻOkamalu Efiafi Sovea Tupou. Ko ʻeku lele mai mei he fala ʻo ʻAtā, mai ko Hiva mo e Ahi Koula Kai. Ko e fotu he efiafi ni ʻoku ngali fakaʻofoʻofa. Ka ʻoku ou kole fakamolemole atu. Ko e fakafofonga ʻo e ʻaho finemotuʻa ko eni, ko ʻeku tuʻu ke fai e fakahoko ʻa e taʻalunga ʻa e ngaahi mehikitanga ʻo Filimone he ʻaho ko eni. Filimone, ʻoku ʻofa mai hoʻo ongo kui mei Nuʻusila. Tō kafa kae pehē kia Laʻaina. Hoholi hona loto. Ka ko e pule ʻa e Kōviti, kuo ne vaetuʻua ʻetau feʻofaʻaki. Filimone, mau kole fakamolemole atu. Hoholi homau loto. Neongo pē siʻi e lela kaihaʻa, kae fai, he ko e sosa ʻa tangata puli. ʻOku ʻikai ke ʻi ai ha meʻa te mau maʻu. Mau fakaʻamu ke ʻomi e laʻā mo e māhina ke fakakakato ʻaki homau fatongia. Ka ko e kiʻi siʻi pē eni, ko e meʻa pē eni ʻoku maʻu homau ngaahi mehikitanga. ʻOku mau fakahā foaki kotoa ʻaki ia ʻemau ʻofa kiate koe. Kole atu Filimone, meʻa atu ʻo hui e tekiteki ʻo e taʻahine taʻalunga. ʻOku siʻisiʻi ia. Ko e ʻoatu pē ke kumi atu hamo foʻi mā ke mo tī pongipongi au. Kiʻi fatongia hoko. Liona Heleʻiki Fifita. Mau ʻofa atu kiate koe. Ko e fakalangilangi kuo ke fai. Kuo mau ngali tangata hoʻo anga hiki kimautolu. Ka ʻoku ʻikai te mau ʻilo pe ko fē ha potu te mau tuʻu mei ai. He ko e panihia he poto palakū ʻemau ngaahi moʻui. Liona, ko e kiʻi sila pē eni. Siʻisiʻi pē mo ia. Kae vahevahe pē ke tau totofu pē. Meʻa mai. faliki atu hoʻo peito. Kole atu Liona, lava mai. Mālō ʻaupito. Leveleva e malanga, tuʻa ʻofa ʻeiki atu. Ko e ʻosi pē taʻalunga e kaho ʻa Lilia, hoko mai ki ai ʻa e taʻalunga e kui ʻa Lilia. Tulou, tulou, tulou. Fakatulou atu ki he haofaʻanga, fakatapu ki he fofonga ʻeiki kotoa pē ʻo fakatapua. Kae ʻatā mo e finemotuʻa tuʻa ni ke fakahoko atu ʻa e kiʻi fatongia ko eni. Ka kimuʻa ia kuo u ʻuluaki hanga ʻo fakahoko atu au. Ko hoku hingoa ko ʻEta Peleke, ko e tuʻuʻanga au ʻo e taʻahine fahu, taʻahine ko Losaline ʻOfa Sikahele Latavao, mei he Hala Mangaono. Ko e kiʻi fakameʻite te mau fai, ko e fakameʻite eni mei he fanga fahu ʻo ʻAlilia. ʻAlilia, ʻikai ke ʻi ai ha meʻa te mau maʻu. Fiefia pē taʻahine ko Losaline ʻOfa Sikahele, Heimoana Langi Sikahele, pea pehē kia Kasanita Tivoli. Fakaʻau mai mo e ʻofa ʻa e ongo kui, ʻAmelia mo ʻItiliami Sikahele mei Melipoane, Vikatōlia. Ko e taʻahine tauʻolunga, ko hono teunga, naʻe toli ia mei he kakala, ko e kaloni kakala ʻo e ʻapi ko Taisila. Ko hono sisi kafa naʻe toli ia mei he maile Laumomo, pea naʻe tākai ʻaki ʻa e lolo tuitui mei he ī ʻo Mataʻaho. Taʻahine ʻAlilia, kimuʻa ke fakahoko ʻe taʻahine ʻa e fakameʻite, kole atu ke ke meʻa atu ʻo toʻo mai ʻa e pale ʻo e taʻahine tauʻolunga, ke ʻai ʻaki ʻa hoʻomo pane ono ke mo tina ʻana. Mālie. Ko e fasi ʻo e taʻahine tauʻolunga, naʻe faʻu ia ʻe hono faʻētangata, ko e tamasiʻi ko ʻOfeina ʻe Lotu Veisinia Sikahele. Pea naʻe fakahaka ia ʻi heʻene kui, ʻAmelia Vaikona Sikahele. Ko e kiʻi faliki ʻoku tuʻuʻanga ʻo e tauʻolunga, foaki atu ia maʻa e faʻē Faʻele, ko e pule ia ʻo e fāmili, taʻahine ko Maliana Sikahele. Ko ia, tā mai fasi, ka kole atu ki he tamasiʻi punake ke ne tulafale mai. Mālō ʻaupito. ka ko e foʻi McDonald ʻapongipongi. Hanangi ʻa Lilia ʻo meʻa hake ʻo muʻi e tēpile ʻo Lavinia. Pea ko e kiʻi tuʻuʻanga e taʻahine Tālunga, ʻoku foaki atu ia maʻa e faʻē Fāʻele ke holoholoʻanga atu hono matafale. Ko ia pē, mālō. Mālō. Kātaki e tauʻolunga ʻa e Siasi ʻo Tonga Tauʻatāina ʻo Niukāsolo, mou kātaki ʻo meʻa mai ki loto ni. Tulou, tulou, tulou. Kae ʻatā mo e finemotuʻa Tuani ke fakahoko atu ʻa e kiʻi fatongia ko eni. Ka kimuʻa ia ʻoku ou tomuʻa tuku ʻa e fakafetaʻi mo e fakamālō ki he ʻOtua Māfimafi, koeʻuhi ko ʻene tofa hala kuo fai maʻa ʻetau moʻui, ʻo lava ke tau toe kau kau mo ha Kalisitiane ʻi he efiafi ko eni. Ko e kiʻi tauʻolunga ʻoku ʻamanaki ke fakahoko he ʻaho ni, ko e tauʻolunga ia ʻa e Siasi ʻo Niukāsolo, ʻa ia ʻoku fakakaungātāmaki ai ʻa e kaunanga ʻoku tau ʻi heni ai he efiafi ko eni. Taʻahine ʻAlilia Mafi Pita, ʻoku mau lele mai he efiafi ko eni mo e tangataʻeiki faifekau, pehē ki he houʻeiki, sētuata mo e siasi, ke mau kaungā tau fakataha mo koe ʻi he mahalali ʻo e ʻaho ko eni. Neongo ʻoku masivesiva homau lili, ka ʻoku mau fiefia pē ke tau kaungā tau fakataha mo koe. Taʻahine ʻAlilia, kātaki Pea ko e tuʻuʻanga ʻo e tauʻanga, ʻoku foaki atu pē ia ki he taʻahine Maliana Sikahele, ke fai atu ʻaki hoʻo fatongia. Mau ʻofa atu, tuʻa ʻofa atu. Tā kasi. Ko e kole pē ke hūfanga atu ʻi he ngaahi tala fakatapu ʻoku fakahoko muʻa ni, kae ʻatā moʻoku ke fakahoko atu ʻa e tauʻolunga ʻoku hoko mai. Ko e tauʻolunga ʻoku hoko, ko e tauʻolunga ia ʻa e fanga kui mo e fanga tuofefine ʻo ʻAlilia Sikahele he ʻaho ni. Ko e fakafofolaʻi atu ʻa e fanga kui ʻa ʻAlilia, ko e fānau ʻa Kasehita Seau, Vakafutu, ʻAlilia Kisina, ʻIsileli Sikahele, ʻAnafusi Talakai, ʻAmoni Sikahele, Taina Siuhengalu, Sione Sikahele, pehē foki kia Kaniteiti Sikahele. ʻAlilia, ʻoku masiva ho fanga kui, ka ko e ʻofa pē ʻoku nau maʻu. Ko e kiʻi tekiteki eni ʻa e taʻahine tauʻolunga, ko e paʻanga ʻe 4000. Ka foaki atu ia maʻa e taʻahine mali, kātaki pē ʻAlilia ka ke tuʻu ʻo huli ʻa e pale ʻa Misele. Ka tau hoko atu. Ko e tuʻuʻanga ʻo e taʻahine tauʻolunga, ʻOku loto pē fakamui ʻo ʻAlilia ke foaki atu ia maʻa e taʻahine Maliana Sikahele. Ko e pē maʻa Lord DJ Taumaifasi. Mālō. Fakatulou atu pea mo e malanga, ʻo pehē ke fakamalumalu ʻi he ngaahi tala aofaki kuo kamata ʻaki e polokalama he efiafi ni. Kau hao atu muʻa pea mo e kiʻi fatongia tuʻa ko eni. Ko e kiʻi māfana ko eni, ko e fakamakopuna ia ʻo Maliana. ʻO Maliana, ko e tupuʻanga ia ʻo e faʻē ʻa ʻAlilia. Pea ko ʻene ʻi heni ai pea mo e fāmili, ʻo fakamanatu he ʻaho ko eni, ʻoku kei tuʻu pē tuʻunga fale. ʻA e ʻapi ko Falasē, pea mo e ʻapi ko Fualoa. Ko ia, ʻi heni e fakamakopuna, nautolu kotoa pē ʻoku nau ongo sele, ke fakakakato e fatongia ko eni, kau kole atu kia ʻAlilia, fakamolemole pē muʻa. Meʻa atu ʻo huʻi e pale, ke fakakakato ʻaki haʻo fakalaulaunoa ki ho ʻaho mahuʻinga, ko ʻetau fakamanatua ʻaho ko eni. Fakahili ia, tā maha fasi, kae fai ha fakameʻite, nounou pē, ke meʻite taʻahine ko ʻAlilia, leveleva e mālō. Fakatulou atu, kole pē ke u tuʻu he fakatapu. ʻOsi tau fakatapu ʻi muʻa. Ko e kiʻi tauʻolunga ko eni kuo akonaki ke fakahoko atu. Ko e tauʻolunga ia ʻe siʻi fānau, ko e fakamokopuna ʻo Siuli Faiuatonga. Pea ko e ʻeiki ko eni e kiʻi taʻahine ko ē haʻana he ʻaho. Ko hono hingoa ia ko Siuli Sikahele Faiuatonga. Ē, ka ʻoku ou ʻoatu e ʻofa lahi kiate kimoutolu he ʻaho ni, ʻoku ou ʻofa atu ko e ia ʻofa ki he tauʻolunga, pea ko e fakamolemole ki he meʻa kotoa, kae fai ka kātoa, ʻi he fiefia, ʻofa atu mālō. Mālō, mālō ʻaupito, mālō e ʻofa, mālō e tauʻolunga. Kole pē muʻa ke toe hao hake he teʻeki ke ʻosi hoku fatongia he ʻaho ni. Ko e tauʻolunga ko eni ʻoku ʻamanaki ke fakahoko, ko e tauʻolunga ia ʻa e fanga tehina ʻo Filimone, kae pehē ko hono kiʻi tuofefine toko taha pē. Pea Tamasiʻi Filimone. Or maybe I'll say it in English, you might understand it a bit better. This dance is on behalf of your brothers and your one and only sister, represented by your little nieces. Your siblings don't have much to give to you, Nalilia, to start your journey as a married couple. There's $1 there. We ask you to please go forward and accept this offer from Mafi, Christopher and Kini, Mafi and Molly, Christopher and Kini, Leo and also Anna. ʻOfa pē ʻe ʻoatu e kiʻi ʻofa hoʻo fanga tehina mo e tuofefine ke kamata ʻaki hoʻomo ʻapi. Ko e kiʻi laʻi louʻakau ko ē ʻi loto tuʻa mai mo e kiʻi tauʻolunga. Ko e Falafiu 15 ʻaofi ʻaki e fuatanga Tonga 10. ʻOku loto lelei pē faʻē ʻa Filimone ke foaki ia maʻa e taʻahine ko ʻEtina Sokoleti Mālua. Meʻa atu taʻahine ʻEtina ko e taimi ia. DJ, tā mai fasi. eni ke fakahoko atu ʻa e mau kiʻi tālunga māfana ʻo e poupou pē ki he ʻaho ʻo e taʻahine ko ʻAlilia. Ko e kiʻi fakameʻite kuo tuʻu, ko e fakameʻite mei he fānau ʻa Hiehiapo Ngatuvai. Pea ʻoku kole atu mei heni ki he faʻē Fāʻele Maliana, kātaki mai muʻa ʻo hui ange ʻa e kiʻi tekiteki ʻo e mau kiʻi tauʻolunga. Mālō. Ko e tuʻuʻanga ʻo e tauʻolunga, ko e fala fitu, pea mo hono ʻaoka kātoatanga, pea mo hono tuʻuʻanga ko e fitu fā, pea mo hono kiʻi kato teitei. Maliana, kātaki mai ʻo kātaki. Kole ke u fakatulou atu, kae fakahoko atu e kiʻi fatongia tuʻunga. Fakaʻapaʻapa heni ki he kau taulaʻeiki, pehē foki ki he ongo fahu ʻo e ongo meʻa maʻu he ʻaho ni, Mone pea mo ʻAlilia. ʻIkai ke ʻi ai ha meʻa ia ʻe maʻu he ʻaho ni ʻAlilia maʻau. Ko e tuʻu pē ke fakafofonga. Ko e kiʻi tālunga ko eni, tālunga ʻemau faʻē, ʻa Kulaea Lau. Naʻa ne toki mole atu, mamaʻo atu. Ka mau tuʻu pē ke fai ha fatongia ʻemau faʻē, neongo kuo ne mole atu mei māmani ko eni. Ko e kiʻi fala ko eni ʻoku tuku ʻi muʻa, ʻoatu ia ke tokoni atu ki he faʻē ʻa ʻAlilia, Maliana, ʻoatu ena ke faliki atu pē ʻi tō. Kole ki he ongo meʻa tauʻolunga ke na muʻa mai muʻa ki heni. Toʻo atu e fala kātaki kae ʻatā naʻa hū mo e fānau. Fakahoko atu au ko hoku hingoa ko Siulolo Pikula. ʻAlilia, siʻisiʻi pē, ka ʻoku ʻoatu pē ke tokoni atu lava naʻa lava ai e ʻutu hoʻo kiʻi meʻalele. ʻAlilia kātaki ʻo toʻo mai e teke ki hoʻo tamaiki. Kātaki kae tā mai fasi. husepāniti mo e fānau. Ka ko e ʻuhinga ko homau fāmili kuo ʻosi kotoa ia he mali e fanga kiʻi tamai fefine. Pea ko au pē naʻe ʻikai ke fai e tauʻolunga, ka ko au ʻoku fai ʻa e lea. Pea ko ia ʻoku ʻikai ke kei tonu e lea, he ko e talu e siʻi mālōlō hoku hoa, ʻi he taʻu kuo ʻosi, pea ʻoku ʻalu ia mo hoku ʻatamai lelei, ʻoku ou nofo mo e ʻatamai kovi he taimi ni. Pea ko ia, ko e manatu melie pē ʻa hoku kiʻi finemātuʻa ko eni, ko e taimi ko ē naʻa na mali ai, ko hoku tamaiki eni ko Tonga-ʻAne, ko Siaosi Kuki mo Toa Kuki. Naʻe kau ʻa Lilia he kau fefine ʻa e ongo kaunanga ko eni. Pea ko ia, ko naua naʻa nau fakamoʻoni mai, pea ko naua fanga kiʻi Tonga-ʻAne eni te nau tulapa ē. Ko e taʻahine ʻoku ne fakahoko atu ko Temalisi Kuki Tuʻinukuafe. Pea ko ia ai, ʻoku ou ʻi Veilapolo, ko Fakakata. Pea ko ia ai, ko e kiʻi tekiteki, kātaki ʻa Lilia, pea ko hoku hoa mo atu ʻo maʻu ko e kiʻi tola ʻe 1000, ko e kei maʻu ha meʻa, ko e fanga mokopuna eni ʻo fakatouʻi ʻo felemea, ʻo nau ō mai ʻo siʻi fakafofongaʻi ʻaki ʻa e tauʻolunga, pea pehē ki he vaikopuna, naʻa mau siʻi ō mai ʻo nofo ai. Pea ko ia ai, ko e foʻi fasi ʻoku teʻeki ke tauʻolunga ai ʻa e kiʻi fānau ko eni ʻoku ui pē ia ko e taʻahine ʻasi ko Maʻafu. Pea ko e fasi ʻa e ongo finemātuʻa ko eni he efiafi ni. ʻOku ʻoatu ʻemau ʻofa ʻa Lilia mo ʻemau talamonū kiate koe mo ho hoa ke mo maʻu ha mali fiefia. Ka ko e kiʻi tola ko ena ʻoatu ke kamata ia, ka ke ko lau ʻa mo ki kapainu. Ko ia pē, mālō. Mālō ʻaupito. Kole pē ke u hūfanga he ngaahi fakatapu. Naʻa ku kamata ke tau kātoanga fiefia he pō ko eni. Kae tau mo e kiʻi finemotuʻa tuʻa ni ke fakahoko atu e kiʻi māfana ko eni. Ko e kiʻi tauʻolunga māfana ko eni, ko e siʻi ngaahi faʻē tangata ʻa Mone. Pea ʻoku ko e ongo kiʻi tamaiki te ne fakafofongaʻi ʻemau kiʻi tauʻolunga, ko e kiʻi goddaughter pē eni ʻa Mone. Pea ʻi he tui Katolika ʻoku taimi papi ai e fanga kiʻi tamaiki, ʻoku ʻi ai ʻenau tamai mo e faʻē fakalaumālie. Pea ʻoku, ko ia ai ʻoku ʻomai pē ki taʻahine naʻe talamai fakalaumālie ʻa Filimone, ke ne fai ʻemau kiʻi māfana he pō ni. Pea kimuʻa ke fai ʻemau tauʻolunga, ʻoku ʻi ai pē ʻemau kole pē heni kia Liona, Liona Lahi, Liona Fifita. Meʻa mai ki muʻa, maʻu atu e kiʻi ʻofa ʻa e ngaahi tuongaʻane. Neongo pē ʻoku fēfē kae siʻi fakakakato pē honau fatongia kiate koe. Mālō e vaihaka. Fuata, ko e kiʻi tuʻunga ʻo e kiʻi tamaiki tauʻolunga. Foaki pē ia maʻa Liona. Liona Fifita, kātaki ʻo meʻa mai pea te u puʻi pē he faʻē tangata siʻisiʻi, ʻikai ke u lava ke u puʻi he lahi mo e fika ua, te u puʻi he siʻisiʻi. Ke ne foaki e meʻaʻofa ki honau tuofefine. Liona, fakamolemole meʻa mai ʻo maʻu atu e ʻofa ngaahi tuongaʻane pea kae toki hoko atu. Ko ia kole kia Christopher, ko e siʻisiʻi ia he ngaahi faʻē tangata, foaki ʻenau meʻaʻofa maʻa honau tuofefine. Mālō e ako. Mālō. Ko e fakaʻosi leva e kiʻi fatongia Filimone. Kātaki meʻa hake, puʻi e kiʻi tekiteki ʻo e kiʻi kōtona. Mo ʻene kole ke ke hūfekina ai pē ia, ke ne hoko ko ha kiʻi fefine ʻaonga ki he siasi mo e fāmili he kahaʻu. Mālō ʻaupito. Tā leva mau fasi. others don't have much to give, but we just hope with the money on their heads you're able to buy a couple of drinks in Gold Coast on your honeymoon, or a big feed, knowing you. But your brothers love you very much, and your sisters as well. Thank you for everything. If I can just ask for Leah to make her way to Alola and George and Hui their pale, and then they will get the dance started. Thank you. Sorry. Sorry, Edna. Oh, you're next. You're next. Can you not scare me like that? It's just fakamoʻoni for Alelia, my sister. nappies to university days. We used to grow up and go, she used to go gym, I just ate. I just watched her. Yeah, I love you, sis. Love you, sis. Hi everyone, my name is Nauturu. Monehi's little sisters, these are all his first cousins who will be doing an item, a cook item for the bride and groom. Yeah, just wish you guys the best. Lia and Mone, we love you guys so much and I hope you enjoy. Thank atu ange ki he hanga taulaʻeiki, ʻumaʻā Taumoepenu mo Seuli. ʻE tuku muʻa moʻoku ke fai ha kiʻi fiefia he ʻaho ko eni. Naʻa mau lele mai pē, pea talamai mei heʻeku kiʻi tamasiʻi lahi, ko e ʻai e tauʻolunga, ko hono kāinga mei Felemea. Ko ʻUha ko ā mo Saimone Kapetaua, ka ʻoku ʻikai ke u ʻilo ko e hā e meʻa ko ia. Ka ʻi he ʻaho ni Maliana, tuku atu ʻai e tauʻolunga maʻataua, ʻe he kāinga mei Halamaumau ko ʻUha, ʻumaʻā e Paini Tuʻua. Ko e vai ko Puna, pea siʻi fakakau atu pē mei ai, ka fuʻu pāniono lahi taha ko ē ʻi māmani. Maliana, ʻikai ke ʻi ai ha meʻa ia maʻu ko e fanga Tonga ʻanē. Ko e kiʻi koini pē ena, ke ke meʻa hake hui. Pea ka ʻikai ke aʻu hoʻo ʻamanaki, pea ke ʻoatu ai ki he kaunanga ko ena ki Niukāsolo, fili atu hano hoa ke ke faʻiteliha ki ai. Maliana, ʻoku ou mai ki loto kae tuku mo hehengi he kope ʻoku ʻikai ke hehengi. Maliana, ʻoku ʻikai ke toe ʻai ke ke toe hanga ʻo toe fakapaleʻi ki he kaunanga ko ena. Mālie, mālie. Mālō, mālō. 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 Kimuʻa ke u faʻa lea, fai ha ʻofa lahi atu kia Filimone, kae ʻumaʻā ʻa Lilia, mālō ʻaupito hoʻo fakatahatahaʻi kitautolu he ʻaho ni. Mālō. Ko e kiʻi tauʻolunga ko eni, ʻoku kimuʻa ʻa Pēpē. Pēpē, kiʻi ʻā mai ke fai ʻetau tauʻolunga. Sai pē, sai pē. ʻOku hangē ʻetau lau, ko e tauʻolunga ko eni, hangē ko e lau ʻetau MC ʻanenai, ko e fakafiefia he ʻaho ni. Filimone, Kaeʻumaʻā ʻa Lilia. ʻOku ʻikai ke maʻu ha meʻa lahi. ʻI he ʻofa lahi atu kia kimoua. Ko e kiʻi tauʻolunga ko eni, ko e kiʻi tauʻolunga fakafiefia pē maʻatautolu, ʻatautolu kotoa. ʻOfa atu, kole atu kia Filimone. Haʻu ʻo hui ʻetau tekiteki. ʻE tekiteki ko e malu ʻoku 100 miliona, taha kilu, something like this. Ka ʻoku, yeah, something like this. Yeah, naʻe, ka ʻoku. Kau ke tuʻunga ki Pepe. Hey, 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 tatali, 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 DJ, tatali, tatali, tatali. Ko ʻetau fasi. Ko sio Malia Monika ki Leimātuʻa, ē? Tau kau pē au ko Malia ki Leimātuʻa. ʻA ia, ko e kiʻi tauʻolunga ko eni. Tau ʻeva ai pē ki Leimātuʻa he ʻaho ni. Ē? Ko e DJ, tā kiʻi fasi ko eni, fakamāfana, fakamāfana pē, faka-cousin and whatever. So the G40 boys, Fairfield boys, ko ʻetau taimi eni, ē? ʻAlu! Fakamolemole pē kau toe hao hake hē. Ko e, I think this is the last item for the night, and it's represented by Mone's little cousins, including his little brother Leo. Sorry, peoples, they just told me now to come and introduce them. To them, I'm an auntie, but really I'm their sister. Mone, I think this is the last generation to perform this dance for tonight. So let's give it up for these Lolesio boys. When you're ready, DJ. Oh, hold up, we're waiting on one more. Come on, Sefo. Are you guys ready? If they don't know. When you're ready, DJ. Mālō ʻaupito. ʻOku ou tui pē kuo ʻosi ai pē ʻetau ngaahi tauʻolunga he efiafi ni. Fakamālō atu, ko e meʻa ʻoku lōloa. Kuo pau pē ke pehē, ka taʻe ke taʻofi ʻo fai ke fēfē. Kae kehe, ko e faingamālie ko eni ʻoku tau meimei ʻosi pē, ʻoku ou kole pē ki he ongo meʻa mali. This is the time for the groom and the bride to do their speech. And then after that, we're gonna ask the pastor to say a prayer and finish off the night. We're a bit behind schedule, no surprise. But whatever time's left, I think the dance floor is gonna be open after that. So we're just gonna ask the bride and groom to say a little speech, and then we'll ask the pastor who's said the prayer this evening to finish it off with a lotu. And then the dance floor will be open for the rest of the celebration for the night. Just ask the bride and groom. Everybody put your hands together. We're nearly there. I think yours in the middle. Just one, two, hello. Kimuʻa ke fai ha lea pea ʻoku ou tuku fakamālō ki he ʻOtua Māfimafi. Without the Lord, none of this would have been possible. All praise and glory goes to the Lord above. ʻOku ou fakalahi atu kiate kimoutolu kotoa, especially to our families, my parents, and especially Arinia's parents and her family. The amount of effort and time that we put into this weekend. ʻOfa pē naʻa mou maʻu ha pō fiefia. Hopefully everyone gets home safe tonight. I just want to thank you all for taking time out of your night, even though it was a bit of a long night. ʻOku ou ʻofa atu kiate kimoutolu. I see each and every face and I remember each and every one of you. And I hope to see you guys in the near future. ʻOfa atu, mālō. Kole atu ke u fakaʻatu e ngaahi fakatapu ʻoku ʻosi fai atu mei muʻa, kae ʻatā ke u fai ha kiʻi fakamālō. Ko e ʻaho ko eni, heʻikai ngalo ʻi hoku moʻui. Ko e ʻoatu eni e fakamālō kia Filimone Monefau, ʻAna, kae pehē kia ʻOfa Fahuaʻapu. Mālō ʻaupito mo ʻOfa. ʻOatu eni e fakamālō ki he pātele. ʻOatu eni e fakamālō ki he faifekau Manase Toumoʻua. Mālō e lotu. Mālō e ʻofa. ʻOatu eni e fakamālō ki heʻeku tamai mo ʻeku faʻē. Mālō e akonaki lelei. ʻOku ou ʻilo pē ʻoku ou talangataʻa. But you guys still choose to love me through everything. And I'm forever grateful for you, Mum and Dad. I will always be your little girl, Dad. And sorry to my siblings, but I know I'm my dad's favourite. ʻOatu eni e fakamālō ki he fāmili ʻeku tamai, especially to my grandfather and my grandmother, who couldn't make it today. Nena mo Tili, ʻoku ou ʻilo pē ʻoku mou sio mai, ka mau ʻofa lahi atu kia moua. ʻOatu eni e fakamālō to my grandfather's brothers, my grandfather's sisters' kids. Forever grateful for you all. You know who you are. A big thank you to Naomi. Thank you for everything you've done. So grateful. I appreciate you so much. ʻOatu eni e fakamālō ki he fāmili ʻeku faʻē. Thank you for standing beside my mother today. Every single one of you guys. ʻOfa atu mei. Mālō e meʻa kotoa. ʻOatu eni e fakamālō ki heʻeku siasi. To be honest, I'm STT for life. Siasi Tonga for life. This is just a new chapter, but I am forever STT. ʻOatu eni e fakamālō ki heʻeku Sunday school teachers. I have learned so much from you guys. ʻOfa atu ki he faifekau akoako. Every single one of you here, mālō ʻaupito hoʻomou lava mai. This day I will never forget, we will never forget. Thank you everyone, mālō. That was beautiful. Everybody, please give another round of applause for the newlyweds. Thank you so much for the beautiful speech. Now, the last part of tonight. We're just gonna ask the pastor. Kole pē eni ki he faifekau, kia Manase Toumoʻua, kātaki pē ke ke haʻu ʻo fakaʻosi e polokalama he efiafi ni. Thank you guys so much. It's been a pleasure being the MC tonight. Thank you guys all for your beautiful celebrations. I'm honored to be a part of it. Thank you to the newlyweds, they're the best. Yeah, add me on TikTok, I got 6760. Give me a lion, please, if I'm battling. Anyways, we'll hand that over to my faifekau, mālō ʻaupito. We come here with the conclusion of our celebration. And I would like to say thank you. Thank you to Andrea and his beautiful husband today. I say thank you for you all tonight. ʻOku ou fakamālō atu he pō ko eni. ʻOku ou fakamālō ki he kau faifekau kotoa pē ʻo e pō ko eni. Faifekau sekelitali ʻo e Vahefonua ʻo Brisbane. Kae ʻumaʻā e faifekau sekelitali ʻo e Vahefonua Senē. Kae ʻumaʻā siʻi kau faifekau kotoa pē ʻoku tau ʻi he malumalu ʻo e fale ko eni. ʻE tapa kotoa pē ʻoku ou fakamālō ki he tangataʻeiki pātele, ʻa ʻene ʻofa lahi. Katolika. Ko e tangata tupu Katolika. ʻOku ʻi ai e vahe lau siasi ia. ʻOku ou ʻofa lahi atu ki he tafaʻaki ʻa Filimone Fifita. Filimone, naʻa ku pehē ko e tangata ko ē ʻo e Siasi Tonga Tauʻatāina, he ko e ʻuhinga ko e afe ko ē, kapau te mou manatu, ko e afe ko ē ki he Teufaiva. Ko e ʻapi ē ʻo e Haʻa Fifita ʻo aʻu ki Falemahaki Vaiola. ʻApi ē Haʻa Fifita. Ka ko e meʻa naʻa ku ʻiloa ko Filimone Fifita ʻi he Siasi Tonga Tauʻatāina. ʻOku ou talanoa atu pē ki ai. Ka ʻoku ou fakamolemole atu. Naʻa ku kiʻi ʻalu atu ʻo ʻova atu. ʻOku ou mahino au ia, ʻoku mou mai moutolu mei Kolovai. ʻIa, ke tuē ia mo fala ʻo Sētane. ko Fautaupe, pea ʻofa lahi atu au kimoutolu. ʻOfa lahi, tau anga fakatonga totonu ia ʻoku mou show mai he pō ko eni. ʻOku fakamālō atu, Filimone ki ho fāmili, kau fefine, ʻoku fakamālō atu. Hangē pē ko hoʻomou lave ʻanenai, ko e anga ia ʻetau feohi. ʻOku fakamālō ki he Haʻa Sikale. Ko e siasi ʻoku ʻi ai ʻi Niukāsolo, ko e kau Sikale. Fāmili ia, ko e pule ko ē ʻa e fonua ʻo Melipoane ʻa e Sikale ia. Ko e kui ʻa e taʻahine ko eni. ʻOku haʻu au mei Melipoane ʻo Mafetonga. ʻOku ʻofa lahi atu kia moutolu, ʻe motuʻa Haveluliku au ia. Au aʻu mei, neongo pē ka ko e toʻomataʻu ʻa Haveluliku ia. Ka ko ʻeku foha ʻoku Fale Alea ko e taimi ni, he vāhenga ko ia fika hiva. Ē, ʻoku tala atu pē kia kimoutolu ke mou meaʻi au. Ko e anga ia ʻetau nofo. Ko e anga ia e ngāue lotu, fai pē lotu, kātaki lahi. Ka ʻoku ou ʻofa lahi atu kia kimoutolu hono kotoa. Siʻi fāmili ʻo e tamaioʻeiki ko eni. ʻOfa mai Filimone Fifita. ʻE pē tama ko Filimone Fifita mei he haʻa ko ena. Mei Vaiola pē afe ki Teufaiva. ʻE haʻu masiʻi au pē ʻo maʻu ʻiate au. Pea foki. Ka ʻoku ou fakamolemole atu. Nau pehē au ko hā ia. Ka ʻoku ou toki lau ka ko e hifo ko ia. Ka ʻoku ou fakamolemole atu. ʻOfa lahi atu kiate koe, ko e taʻahine ko hoʻo ʻofaʻanga ia. Ko e poupou fakaʻosi pē kiate au, ʻoku ou ʻoatu kiate koe. Fakamolemole. Ko e lau misi ko ena ʻoku fai ki he pātele ʻanenai. Ke tauʻiaki e moʻui lelei mo e maama. Masiva, ko e tuʻumālie. Tauhi ia. Tauhi ia. Moʻoni ia. Ko e mali ʻoku tuʻo taha. Tuʻo taha pē. Ko e Siasi Katolika ʻoku tupuʻanga. Tuʻo taha pē. Kapau te ke talangataʻa ki ai, kae toe fai ko e toʻomataʻu ʻa pātele. Nau fou mai ai. Ko e tala pē. ʻOfa, nofo ai, tauhi, ʻoku ʻofa ni. ʻOku ou ʻalu atu e taʻahine ko eni. Ngāue akoako, ʻene ngāue ako. Ko e lautohi fakasāpate. ʻOfa lahi atu kiate koe. I miss you. And the church miss you. ʻOfa lahi atu ki he ongo mātuʻa ʻa Siu. Kau ʻa Siu no ʻa mo fānau. ʻOfa atu ki he kau faifekau kotoa pē ʻoku mou ʻi heni. ʻI he vahenga ngāue ʻo Niukāsolo. Kau ʻa Siu mo fānau mo fānau. ʻOfa atu ki he tafaʻaki ʻo Tamai. ʻOfa lahi lahi ki he moʻui. Ka ha meʻa te tau tokoni. Faʻu foʻou ē. Ka ke toe faʻu foʻou ʻa e siasi. Ke tui kia Sihova. Ka ko ena ke meʻa ʻoku fai atu ko eni. Ko ʻene laulau siasi. ʻOsi e taimi ia ko ia. Laulau toloa he ʻofa ʻa e ʻOtua. Ka fai ai ʻetau ngāue. Fakafetaʻi ʻoku laumālie ke lava. Fakamālō atu ki he Siasi ʻo Niukāsolo. Tala tuʻutuʻuni, ʻa e tuʻutuʻuni mo talangofua kotoa pē. He meʻa naʻa ku tuʻutuʻuni atu ki ai. ʻOku ou ʻofa lahi atu kiate kimoutolu. Ke ʻoua ke ngāue he Sāpate ʻapongipongi. Fakaʻamu ke tau ʻi ai kotoa pē. Ka tau fakaʻosi e fakatahaʻanga fiefia e pō. Ke tau lotu. ʻE Sihova, ʻomau nofoʻanga koe ʻi he toʻutangata ki he toʻutangata. Ke ʻafio ʻi he loto langi na, ka ko e tokaimaʻananga e fufunga ʻofa ia. Ke ke ʻafio mai he pō ko eni, ʻemau fakatahataha mai ʻi he lisepsini ko eni. Sihova, ʻoku ke fofonga ki he meʻa kotoa pē, ʻa e ʻuhinga ʻoku ʻi he lisepsini ko eni. Sihova, ko ia ko e mali māʻoniʻoni, naʻa ke finangalo pē ke fakahoko ʻi he ʻaho ko eni. Pea ko e kuo lava ia ʻi Saione, ʻa e pātele, ko e faifekau, naʻa ne fakahoko ʻa e fefuakavaʻaki ʻa e kaunanga kaeʻumaʻā e tamai ko ē. Sihova, ʻoku mau lotu atu pē kiate koe. Ko e fakaivia ko ē naʻa ke fai ki he pātele. Sihova, ko ʻemau kole, ke tolonga taʻengata ʻa e fāmili ko ē. ʻOua naʻa fakamāvae ia ʻe he fili ko Sētane. Ko ia ʻoku mau lotu atu ai kiate koe, ke ʻafio mai ʻemau lōnuku ʻi he lisepsini ko ē. ʻIo, Sihova, naʻa mau kole ʻanenai na. Ngaahi fakafiefia ʻemau fai ʻi he ʻaho ko ē. ʻOfa pē ke kau mālangi na. Ke tau fiefia pē mo e ʻAfio. Sihova, mau aʻu mai he ngalu mo e ngataʻanga ʻemau fiefia. ʻOfa pē naʻa ke langilangiʻia ai, Sihova. Ko ʻemau fai pē ke langilangiʻia ai ʻa e ʻAfiona. Sihova ē, ʻoku mau kole fakamolemole atu ai. Ka ʻoku ʻi ai haʻamau tōnounou, fakamolemole kimautolu ki homau ʻulungaanga. Moʻoni ʻa Paula, ne tala mai, ʻoku mau hinga hoko ʻo ʻaho. ʻIo, Sihova, ko ia māʻoniʻoni ʻa māmani ko ē. Fakafetaʻi pē ki langi ʻa hoʻo ʻofa, Sihova. Ko hoʻo ʻofa ē ʻoku mau kei moʻui ai. Ko hoʻo ʻofa ē ʻoku mau fiefia ai he pō ko ē. Sihova, mālō hoʻo kau mai. ʻOfa ke mau mātuku he pō ko eni, tau mātuku pē mo koe. ʻAve moʻui kimautolu mei he ngaahi potu naʻa mau fononga mei ai. Kuo ke ʻafio ki he mali māʻoniʻoni ko eni. Fononga mai mei he tapa kehekehe pē ʻo māmani ko ē. Fononga mai mei he ngaahi fonua siteiti kotoa pē ʻo ʻAositelēlia. Sihova, ko koe. Mau tangi pē kiate koe ke fakaʻaulotu ʻa e ʻAfio. Mau kole pē kiate koe ke tau fononga tuʻu maʻu pē mo koe. ʻOmi ho ngaahi ʻaloʻofa lahi. Maluʻi, maluʻi kimautolu. Fē potu naʻa mau fononga mei ai, ʻave moʻui kimautolu ki ai. Tokoni mai ʻa e ʻAfiona. Mahaki fakaʻauha ʻoku feongoʻaki ʻi he funga fonua, ko e vahefonua ʻoku mau ʻi ai. Sihova, ko koe, maluʻi kimautolu mo homau ngaahi fāmili. Neongo ʻemau fakaangaʻi e meʻa kotoa pē, ka ko koe ʻoku ke pule. Tokoni mai ʻa langi na, Sihova. Fakaʻaulotu ʻa e ʻAfiona. Mau tutuku he moʻoni, mau tutuku he melino mo e lelei ʻa e ʻAfiona. Fai ʻa mei langi na haʻamau tāpuaki mo homau ʻAfio. Mau kole kātoa ngaahi lelei ni ʻia Kalaisi ko ho ʻAlo, ko homau Fakamoʻui. ʻĒmeni. Kelesi ʻa hotau ʻEiki ko Sīsū Kalaisi, ʻofa ʻa e ʻOtua ko e Tamai, feohi ʻa e Laumālie Māʻoniʻoni, mo siʻo kakai, kau mai kātoa ki he mau ikuna. Sīsū Kalaisi, fai atu ʻo taʻengata. ʻĒmeni. Mālō. Mālō ʻaupito. Mālō ʻaupito, mālō ʻaupito, tangataʻeiki faifekau. Anyways, fams, that's the end of the formalities. Checking my time, we got like 20 minutes Tongan time to make the most of the music. If you guys leave tonight, please get home safe. Drive safe and find a way to get home safe. Anyways, thank you guys all for tonight. Much love to the newlyweds. Let's go! Thank farewell. This has to be our last one until next November 2012, the World Cup. Right now, it's time to just do this one for you.